En la vibrante escena musical de Liverpool de 1960, una ciudad con un ambiente lleno de energía y creatividad, surgieron figuras claves que moldearon el futuro del rock. Entre estas figuras estaba Royston Ellis, un joven poeta británico que, aunque no tan conocido como sus contemporáneos estadounidenses, desempeñó un papel crucial en la consolidación de uno de los nombres más icónicos en la historia de la música: The Beatles. Los años 60 fueron una época de cambios y revoluciones culturales. En los Estados Unidos, la generación Beat, liderada por poetas como Allen Ginsberg y novelistas como Jack Kerouac, rompió con las normas establecidas y trajo una nueva ola de libertad creativa y literaria. Ginsberg, con su poema Howl, y Kerouac, con su novela On the Road, encapsularon el espíritu de una generación que buscaba aventuras, emociones y un nuevo significado en la vida. En Gran Bretaña, Royston Ellis representaba la encarnación británica de este movimiento literario. A la edad de 20 años, Ellis ya estaba dejando su huella a través de sus lecturas de poesía y sus apariciones en televisión, donde fusionaba su poesía con la música de la época, colaborando incluso con Cliff Richard's Shadows. El punto de inflexión llegó en 1960, cuando Ellis conoció a John Lennon, Paul McCartney y otros miembros de lo que entonces se conocía como The Silver Beatles. Durante este encuentro, Ellis sugirió un cambio sutil pero significativo en el nombre del grupo, inspirándose en la generación Beat de Estados Unidos. El cambio de Beatles a Beatles no solo hizo que el nombre fuera más atractivo, sino que también le dio un aire de sofisticación y conexión con el movimiento cultural Beat. John Lennon, siempre receptivo a nuevas ideas y ansioso por diferenciar a su banda del resto, aceptó la sugerencia de Ellis. Este cambio de nombre coincidió con su residencia de 13 semanas en el Grosvenor Ballroom en Liverpool, un periodo que marcó el comienzo de la transformación de la banda hacia la fama mundial. La influencia de Ellis no se limitó solo al nombre. Su conexión con los Beatles también subraya la profunda relación entre la poesía y la música rock. La generación Beat, con su lenguaje provocador y su rechazo a las normas convencionales, proporcionó una base ideológica que resonó con muchos músicos de la época. La lírica de Howl y On the Road no solo influyó en los Beatles, sino también en otros músicos prominentes como Jimmy Page de Led Zeppelin, quien también fue impactado por los ideales de la generación Beat. El resto es historia.